A z nama v štúdiu je u náš gost Vojtech Hrebakovští, noležník Zarządu Wejrowskiego Kryzu do sprawów edukacji. No i prawie o tej edukacji, a konkretno w Arkuewie edukację będziemy gadać. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry Państwu. Mówi się od jakiegoś czasu, że generalnie brakuje fachowców. No właśnie, czy faktycznie jest teraz zapotrzebowanie na absolwentów szkół zawodowych? No, zdecydowanie tak. To rozmawiając na chwileczkę przed wejściem na fonie, mówiliśmy o tym zapotrzebowaniu. To zapotrzebowanie rzeczywiście jest różne na szkolnictwo zawodowe. Inaczej trochę na to patrzą rodzice, którzy by chcieli jakiegoś konkretnego wykształcenia dla swoich dzieci. Inaczej na to patrzą pracodawcy. Jeśli wsłuchamy się w głos pracodawców, to rzeczywiście to zapotrzebowanie na wykwalifikowaną siłę roboczą jest olbrzymie i to dotyka nas coraz bardziej. Takie ożywienie gospodarcze, które od jakiegoś czasu jest widoczne w naszym kraju, rzeczywiście skutkuje tym, że tych rąk do pracy, wykwalifikowanych rąk do pracy jest potrzeba coraz więcej. Więc nasz projekt, oczywiście wpisujący się w działania całego województwa pomorskiego i szerzej mówiąc całego naszego kraju, wspierania szkolnictwa zawodowego, jak najbardziej wychodzi naprzeciw tym potrzebom. Wychodzi naprzeciw tym potrzebom i jeżeli już mówimy o konkretach, to 27 milionów złotych udało się pozyskać. A jaka jest ogólna suma przeznaczona w tym roku właśnie na szkolnictwo zawodowe? To rzeczywiście mówimy w tej chwili o największym projekcie w historii powiatu wejherowskiego, do jakiego powiat w tej chwili przystępuje. Czekamy na podpisanie umowy, która już pozwoli nam bezpośrednio wdrażać szczególnie te twarde działania, czyli rozbudowę, wyposażania, doposażania. Pozwoli nam to wdrażać w życie. Od 1 września zostały powołane zespoły, które już realizują te działania miękkie w szkołach, czyli przygotowują uczniów do staży, do praktyk. To się już dzieje. Takie zespoły zostały przez panią starostę zarządzeniem powołane. Liczymy na to, że to będzie rzeczywiście olbrzymie wsparcie. Liczymy na to, mało tego, nawet nie liczymy. Jesteśmy pewni, że to nie będą pieniądze źle wydane. Ponad rok temu zawiązał się zespół w starostwie powiatowym. Oczywiście do tej współpracy zaprosiliśmy i dyrektorów, i takie podzespoły, które działały we wszystkich naszych szkołach zawodowych. Ponad 1,5 roku trwały te prace, żeby jak najlepiej przygotować ten projekt, żeby szkoły, analizując potrzeby swoich środowisk, swoich uczniów, a my z tą analizą schodzimy niżej, nie tylko na poziomie szkolnictwa zawodowego, ale schodzimy na poziom szkół gimnazjalnych. Tam przedstawiciele naszych szkół rzeczywiście ciągle są obecni, więc wierzymy w to bardzo mocno, że te potrzeby zostały jak najlepiej zdiagnozowane. W ten sposób powstał program rozbudowy, wyposażenia, doposażenia 6 naszych szkół. To jest program powiatowy, który chcemy realizować i gdybyśmy chcieli mówić o tym programie wspierania szkolnictwa zawodowego, o tym powiatowym programie, to jest kwota ponad 30 milionów złotych. I on obejmowałby rozbudowę i wsparcie i uczniów, i nauczycieli w 6 naszych zespołach szkół. Na etapie procedowania jedna z naszych szkół w tej pierwszej części tego projektu, mówimy o tym projekcie marszałkowskim, jedna z naszych szkół się tam nie znalazła w tym pierwszym dofinansowaniu. Wierzymy w to, że kiedy już będziemy po przetargach, kiedy będą już dane kwoty, które rzeczywiście poniesiemy na rozbudowę i doposażenia, to uda nam się tę szkołę również wprowadzić do projektu. Natomiast jeśli nie, to będziemy ją z własnych środków
też wspierać i rozbudowywać. W tym znaczeniu można mówić, że ten projekt, który żeśmy przygotowali, to jest projekt opiewający na ponad 30 milionów złotych. W tej chwili dofinansowanie, które zostało zaakceptowane uchwałą zarządu województwa w kwietniu tego roku, opiewa na kwotę 26 milionów złotych. To dotyczy rozbudowy 6 naszych placówek. Łącznie będziemy rozbudowywać te placówki o 23 pracownie. Te pracownie będą przez nas w pełni wyposażone. Oprócz tego doposażamy 13 innych pracowni. A oprócz tego oczywiście te działania tak zwane miękkie, czyli staże, praktyki, dokształt nauczycieli, wymiany. Jeżeli chodzi właśnie o te praktyki, no tutaj trudno jest mówić o szkolnictwie zawodowym bez właśnie konsultacji z rynkiem, z pracodawcami, którzy ten rynek tworzą. No właśnie, czy w powiecie wejherowskim też podnosi się tę sprawę, żeby właśnie konsultować to wszystko z pracodawcami, żeby badać zapotrzebowanie? Mówiąc o tych działaniach przez ten okres miniony, jak najbardziej bardzo ważnym elementem była współpraca z pracodawcami. Mało tego, pracodawcy często zdarzało się, że jeździli z nami na negocjacje, wspierali swoje szkoły, z którymi już zresztą od lat współpracują. Zostały podpisane kolejne porozumienia. I to były porozumienia na szczeblu związki pracodawców i starostwo powiatowe, ale też takie partykularne porozumienia pracodawca-szkoła. Więc rzeczywiście ten projekt z swojego założenia zakłada bardzo silną współpracę z pracodawcami. Te środki miękkie, o których tutaj mówimy w tej puli 26 milionów, to aż ponad 8 milionów to jest właśnie wsparcie staży praktyk. One w dużej mierze, nie znamy jeszcze szczegółów, bo to określi umowa, którą będziemy podpisywać, a jej treści jeszcze w szczegółach nie znamy, ale w założeniu pierwotnym było tak, że te środki miały docierać do uczniów właśnie poprzez pracodawców, więc wszyscy są zainteresowani, żeby w ten projekt się włączyć. I nie mam tutaj na myśli tego, że są zainteresowani, bo tutaj idą duże pieniądze, tylko przede wszystkim, one oczywiście są potrzebne, ale pracodawcy przede wszystkim są zainteresowani dlatego, bo potrzebują rąk do pracy. Mamy tutaj duży deficyt i duże naciski ze strony Związku Kierowców, przewoźników, którzy potrzebują ludzi, którzy będą gotowi zastąpić tych pracowników, którzy już powoli wchodzą w stan emerytalny. I ta wymiana jest potrzebna i konieczna. I tutaj właśnie dochodzimy do takich konkretów. Czy możemy też już dzisiaj wskazać, jakie zawody w powiecie wejherowskim, czy szerzej na Kaszubach są tutaj tymi najbardziej przydatnymi, najbardziej przyszłościowymi? My rozwijamy szkolnictwo zawodowe w kierunku kilku branż. Branża to jeszcze nie określa konkretnego zawodu, ale jeśli byśmy chcieli wspomnieć o tych branżach, to jest ICT, elektronika, transport, logistyka, motoryzacja, zdrowie i srebrna gospodarka, turystyka, sport, rekreacja, energetyka i ekoenergetyka. To są te kierunki, które w poszczególnych szkołach będziemy rozwijać. Co się kryją, jakie zawody się kryją w tych branżach, no to już wspomniałem, ten kierowca mechanik. Bardzo duże zapotrzebowanie, bardzo wielkie oczekiwanie rynku. Odzew niekoniecznie. Tutaj potrzebna jest duża promocja. Ja się bardzo cieszę, że mogę w tej chwili o tym mówić. Dziękuję panu redaktorowi, że taki temat podejmuje. Zachęcam, żeby ten temat drążyć, żeby uświadamiać nie tylko uczniów, ale też rodziców, którzy bardzo często mają olbrzymi wpływ na to, jaką drogę wybierze ich dziecko. A są zawody, gdzie na pewno jest praca,
praca całkiem nieźle płatna, a które w jakiś sposób nie mogą się przebić w świadomości społecznej. Mówimy tutaj o tym zawodzie kierowcy, który jakiś nabór może nie tak, jakbyśmy oczekiwali, ale jednak się dokonał w tym roku. Mówimy też o zawodzie takim prostym, można by było powiedzieć, jak ślusarz. Bardzo dużo zapotrzebowanie na lokalnym rynku. Praca praktycznie od zaraz i też całkiem dobrze płatna. Ale mamy też taki przykład dużego nacisku ze strony hotelarzy, restauratorów. To jest ta branża turystyka, sport i rekreacja, którą będziemy rozwijać w zespole szkół numer 3. Tam już te kierunki gastronomiczne są. Gastronomia też jak najbardziej się w tym kierunku mieści. Jest olbrzymie zapotrzebowanie tutaj na Pomorzu. Przecież ta sieć hoteli jest całkiem mocno rozbudowana. Zapotrzebowanie na wykwalifikowanych kelnerzy, tak, techników. I cały czas ich brakuje. Tutaj na pewno to jest bardzo ważne, te wszystkie właśnie kwestie związane z tym, że wcale nie musimy daleko szukać, jeżeli szukamy jakiejś swojej przyszłości. Natomiast chciałbym jeszcze troszeczkę inny temat poruszyć, dotyczący wszystkich szkół średnich. No już nie od dzisiaj w Pucku, na przykład w powiecie puckim, no decyzja taka została podjęta, że uczy się wszędzie języka kaszubskiego, w każdej szkole średniej. Czy coś takiego w powiecie wejherowskim też ma szansę zaistnieć i czy to jest dla utrzymania kultury kaszubskiej w powiecie dobre? Nie mógł się obyć bez tego pytania w Radio Kaszebę. Tak jest. Ten projekt, który przygotowujemy, on jest rzeczywiście bardzo duży i bardzo dużo pracy mamy za sobą, ale też dużo pracy mamy przed sobą. To rzeczywiście jest zadanie kluczowe, nad którym się skupiamy. Dlatego takich całościowych rozwiązań o wprowadzeniu języka kaszubskiego jako języka obowiązkowego w wszystkich szkołach, takie rozmowy póki co na zarządzie powiatu nie stanęły. Natomiast od lat realizujemy naukę języka kaszubskiego w jednej z naszych szkół, to jest liceum numer 1 króla Jana Sobieskiego. Tam jest rzeczywiście, tam trwa nauczanie na wszystkich poziomach edukacyjnych. Nie tylko samo nauczanie, ale też bardzo duże zaangażowanie wydarzenia, które nie tylko uczniowie, w których biorą udział, ale które inicjują, współtworzą. Ma to różne płaszczyzny i często niestety ciągle język kaszubski kojarzy się jako taki regionalizm, jako sięganie do takiego prostego przekazu, strój ludowy, potrawy ludowe kaszubskie, ale też sięganie do tego, żeby ten język stał się równoprawny, że tak powiem, w nowym przekazie. W tym roku narodowym czytaniem było związane z Quo Vadis Henryka Sienkiewicza, natomiast rok temu tą książką, którą czytał cały naród wraz z prezydentem, była lalka i wtedy i nasi uczniowie, i pani starosta wzięli udział również w czytaniu kaszubskiego tłumaczenia, a jak jest lalka po kaszubsku, to już pan redaktor powie. Oczywiście. Także cietani pupę, ale tyś insi rozmaiti rzeczy sparłanciony z kasiepską kulturą. Dzeją są oddolno, to tyś barocesi, że uczniacy sami chcą naszym głosce jałejce chrebakłewści z wejrowścigłe kryzu do sprawów edukacji. Bóg zapłac. Bóg zapłac.